Орто дойду оройбунан олдьоон, аҕаҕын сааспын мүччү түһүөхпэр дылы икки атахтаах эрэ тыллаппатаҕым, ураахха омукка уһуктаахтыны быктарбатаҕым. Бу сырыыга Борокуоппай хара саһыл кыыл уолун трагедиятыгар Дьоҕуруй оҕонньор оруолун толорор. Бу образ кини ис туругар, көрүүтүгэр-истиитигэр, киһи да быһыытынан олус маарыҥныыр. Дьоҕуруй олус үтүө, көнө майгылаах, чиэһинэй быһыыны туохтааҕар да ордорор боростой киһи. Ол курдук бүгүҥҥү биһи биэриибит дьоруойа аата эрэ боростой артыыс. Борокуоппа Дьаакыбылап столяр үөрэхтээх эдэркээн уол культура эйгэтигэр кулууп үлэһитин быһыытынан киирэн, улам-улам ылларан, билигин Сунтаар культуратыгар солбуллубат киһи. Кини Владимир Николаев аатынан норуот театрын кырдьаҕас артыыһа, декорация оҥорооччута, бутафориһа уонна режиссера. Бу сыллар усталарыгар Сунтаар республика дьонугар ааҕан ситиллибэт образтары үрдүк сыанаҕа уонна киинэҕэ көрдөрөн, эр киһи бастыҥ оруола диэн анал аат хас да төгүллээх кыайыылааҕа буолан, бэйэтин таптатар даҕаны, олуһун долгутан да ылар чаҕылхай артыыс. Онон мин аан бастаан бу килиэп сиэбит тэриттэн култуура тэриттэтэ дии Онон аһара убаастыыбын, ытыктыыбын. Аан бастаан ото дьэ үлэҕэ киһи гыммыт дьон уолугар тиэрдибит кулууп дии саныыбын. Онон дьэ күн баччааҥҥа да баттаан маҥхайыар һэттэ ааспын туолуохпар дылы кулууптар төһөн ыҥырдылар даҕаны сүүрэ көтөн бара сатыы сылдьабын төһө кыаҕым тиийэринэн. Бу театрбыт аатын үгэр улахан үрдүк киһи баар этэ Владимир Степанович Николаев диэн. Ол олох аллар атаһым этэ. Аны мин тыаттан киирбитим кэннэ Ыркыпай театрга булгуччу миигин кытта тэҥҥэ үлэлэһэн көр диэн театрга ыҥыран ылбыта. Онтон бастаан 73 сыллаахха телевизионнай фестиваль диэҥҥэ бара сылдьыппыт Аммаччы ийэ дойду диэн Малый сэрии тиэмэтигэр оҥоһуллубут испэктээкилинэн. Онно мин эмиэ Хена Пармитал уонна сүүрэр-көтөр Малый оччоҕо эдэрбин буол. Декорациялар тааччыҥы быһыытынан барсыбытым уонна массыакка баар этим уонна били хас да киһи туоҕуттан уобараһыттан хомоллубут Волгин диэн нуучча халлаатын уобараһа баар этэ онно оонньообутум. Онтон кэлэн бараммыт Күөрэгэй диэн Эбэстова Бутова лирическэй драматын туруорбуппут. Онно Омоҕой оруолун оонньообутум. Ити 30 саастаах дьоммун. Омоҕой оҕонньор оруолун оонньооммун бу Омоҕой диэн оттон мин саныахпар сибилигин киһи холобур сибилигин оонньоон кэриэбитэ буолла саха төрдө төрдүн орто олохтообут киһинэн билинэбит биһиги. Аны отуттаах ол ото хайдах оонньооппун билбэппин эрээри бу туох баар ньурба улууһун иҥинин бүтүннүү кэрийбиппит. Аһара иһитбэтэхтэрэ, үчүгэй диэбиттэрэ. Быйыл Сергей Зверев Кыыл Уолун 115 сылыгар аналлаах Татьяна Заровняева туруорутунан сүрэхтэммит Хара саһыл драмаҕа Борокуоппай туох баар санаатын-оноотун ууран туран үлэлээтэ. Улахан айымньы сыанаҕа турар киэргэтиитин, туттар тэриллэрин барытын бэйэтин көмүс илиитинэн оҥорбут. Бу кэчигирэһэр иһиттэр-хомуостар, хотой, наара, талах олоппостор, балаҕан, бу барыта киһи сөҕүөҕүҥ биир киһи үлэтэ. Манан сирдэтэн этэр буоллахха, Борокуоппай Ньукулаайабыс көмүс илиилээх уус бэрдэ. Дьиэтин тас ис мэндиэмэнин да чинчийэн көрдөххө, барытын бэйэтин илиитинэн оҥоһуллубут, уурбут-туппут курдук сахалыы тыыннаах оҥоһуктар. Отуттан таххаһы истэлээрдээбит киһибин. Онон иһин добуочча истэлээннэр үлэлэргэ уоппуттаахпын, наабык да баар дии саныыбын. Үйэлээх ааһан тухары истэлээрдээн ото дьаанахпын булунан килиэппиэбит киһибин. Уонна иккис куобдин буоллаҕына таты тыйаатыр. Аты куобдин буолла. Үнүрүүн датан аһарбытым курдук били миигин тыйаатырга сыһыарбыт киһиннэн биһиги улаханнык ытыктыыр, убаастыыр киһибит, тээтэбит диэн ааттыыр киһибит Владимир Степанович Николаев тыйаатырга сыһыарбыта аан бастаан ыҥыран аҕалан тыаттан киирбитим кэннэ инньэ гынаммын тыйаатырга сыстыбытым олох ыраатта. Тыаттан таххаһыл Тыйаатырга ото арааһа оруоллары оонньоон уонна бу декорацияларын да оҥостон, истэлээннэр үлэлэрин толорон үлэлээн кэлдим. Борокуоппай Ньукулаайабыс киһи буолан килбэйэригэр, артыыс буолан аатырарыгар куруутун күүс-көмө буолар дьоно Тюрдун аҕыс сыл устата эн-мин дэсиһэн олорор тапталлаах кэргэнэ Светлана Николаевна уонна кыыһа Наталья. Чугас дьонун тулаһыннанан сылдьар ситиһиилээх киһи культура эйгэтигэр санаата-оноото элбэх. Аан бастаан культура киирэрбэр культура туга миигин мин иннибэр үлэлээбит уол этэн турардаах. Боркоппай туга хатыыгын диэн. Тугу да хатаа. Культура барытын үөрэтиэ диэбит. Онон буоллаҕына культураҕа киирэммин мин даже таҥас тигэр этим. Урукку кулуфа маннык кыраама иккилиэтээстээх дьиэҕэ сүүрбэччэ тучча киһи үлэлээбэт уот соҕотоххун. Онон туох баар бэйэҥ хотуоһунньуккун, бэйэҥ артыыскын, бэйэҥ ол костюмергын, бэйэҥ режиссергын дьэ барыта былакааккын эҥин бүтүннүү бэйэҥ суруйаҕын, уһаҕан аһаата былакаат билиҥҥи курдук буолбатах. Прямо стена аайы туох да бырааһынньык аайы прямо бөһүөлэк кып-кыһыл былакаатынан көрөн аанньанан этиэхпит да бу кулууп үлэһиттэрэ биһиги кыһыл тылбытынан уонна кыһыл таҥаһынан үлэлиир дьоммут диэн Оннук кулууптары кадалар оннук бэйэ-бэйэбитин хаадьылаһар этибит. Баай дууһалаах киһи тыйаатырга артыыс буолар быһыылаах дии саныыбын. Холобур, элбэх баай уобарас сыҥын айыллар. Онно ол аайы уларыйыаххын наада, ол аайы киһи туар иһэригэр да хатаабытыҥ хатаабатаҕыҥ эн киирэ сатыаххын наада. Онон буоллаҕына эн хас да сырай буолан эн көстө сатыыгын буолаардыгар. Уонна хата бириэмэҕин да туһалаахтык атаараргар билиҥҥи оҕолору холобур мин ыҥырыам этэ бу тыйаатырга элбэхтик сылдьан тыйаатыры сэргээн, кэрэхсээн тыйаатыр диэн бу улахан саамай мин өйдүүрбүнэн киинэ кэнниттэн улахан туох бастакы турар искусство дии Көрөөччү баай дууһалаах артыыһа, доҕор истиҥ үтүө майгылаах атаһа. Аҕа баһылык дьиэ кэргэн дугдатаҕаххата кини буолан, культура киэҥ куйаарын өссө да арыйа турдаҕа.